16 il-tim nazzjonali, 368 plejer, 44 bejn referees u assistant referees, 31 partita, 8 tibliet, 2 pajjiżi. Xarabank imur l-Awstrija u l-Iżvizzera isegwi l-Euro 2008. Il-vjaġġ tagħna f'Euro 2008 fl-Awstrija u l-Iżvizzera jibda hawnhekk, imdawrin buħut mill-aqwa plejers tal-Ewropa. Hawnhekk hawn miġburin supporters tat-timijiet kollha li l-koll qed jikkompetu għal post wieħed, dak ta' Champions Ewropew. Ħammurru niltaqgħu ma' ftit supporters. Forza Italia! Il bilancio vinciamo! Italia! Enfants de la patrie, jour de gloire est arrivé. Auf geht's, Deutschland! Laten Leonidensen hem pistaan. Holland hem. Aporeo soe, aporeo seoe. Mhux l-irġiel kollha moħħhom fil-ballun, hawn min l-eks ta' Xarabank jaħsibha ta' stazzjon tal-pornografija. XXX! This is the porno to me. What do you want to know? We saw, no, it's a porno. Oh, porno, XXX. XXX. Hello, I would like to say hello to all the models, the porno models. Come to Italy, not Switzerland, because we are the best. We do proper. Kif qed taraw minkejja li qegħdin f'Ġunju, it-tempu huwa wieħed isu xitwi b'ħafna xita iżda dan ma waqqafx l-eluf ta' supporters milli jiġu hawn fl-Iżvizzera u fl-Awstrija biex isegwu t-timijiet u l-plejers favoriti tagħhom. Kull fejn immorru niltaqgħu ma' supporters armati sa' sniena, kull ma jagħmel l-istorbju. Mawx biss Ewropej, hawn supporters minn madwar id-dinja kollha. Dawn ġew mill-Eġittu. My home is Egypt and my team is at Zurich. Thank you. We will win tomorrow. Let's go. U dawn mill-Messiku, qasmu l-Atlantiku biex ġew hawn. Oh, Mexican. Mexico. Italia is the best team in the world. Niltaqgħu ma' supporters Irlandiżi. L-Irlanda mhix fl-Ewro, x'qed jagħmlu hawn? We're here to support the Irish for drinking. We don't care about football. We're here to have a party and have fun. Dan mill-Kamerun. Go, Cameroon, go. Go, friends, go. U qiegħed hawn ma' Ġappuniża. This is my Japanese friend. I met her in Germany 2 years ago in the World Cup, and we met today one more time in Euro. Lanqas l-Ingliżi m'għaddew dit-darba, iżda xorta tara x'Ingliż l-hawn u lem. Min jaħseb li se jirbaħ? I'm very disappointed, but you know we lost against Croatia, and Croatia is going to win the European Championship. Ek jaqbillu jgħid għax il-Kroazja qalawhom lill-Ingliżi, iżda ma jaqtax. Il-Kroazja jirbħu l-lobit kollha tal-grupp, jirbħu anki lill-Ġermanja. Il-Kroati jiċċelebraw u jibdew jaraw kbir ukoll. Viva dal-mattina snie! Iżda jkollhom ibaxxu rashom quddiem it-torok bil-penalty. Din it-tfajla mill-Venezuela, toqgħod Franza u żżomm mat-Taljani. I love Luca Toni. Fejn jinġabru n-nies, jinġabru l-bejjija. Anke daw ġew minn madwar id-dinja kollha. Din mill-Kenja. I have to show everybody in Europe that I'm a Kenyan, and that's why I'm here standing and representing my country with the food that we are selling here. This is a Kenyan speciality. The business is not very good because I think the weather has really let us down. Yeah, but we're happy with the little that we're having. Ġodan nies kollha, is-sigurtà ma tonqos.
Pulizija, soldati u stewards issibhom kullimkien. Hawn sigurtà anki mill-ajru. U hawn ukoll ħafna mal-temp.